O barmhjertige Gott, wo du deiner Macht Ich sinn nëmmen en schwachen Dénger, Geierlech an hëlleflos, awer ech gouf vum Schutz vun denger Gnad a Gonscht groussgezunn un der Broscht vun denger Barmherzegkeet geniert an am Schooss vun denger Léift a Guttheet opgezielt. O Här, esou aarm a bedierfteg ech och sinn, Kënnt dach jidder Bedierftegen zu Wuelstand. Duerch deng Métschgiewegkeet waren all déi Räich ouni deng Gonscht wierklech aarm a verluer sinn. O gëttlech Vorsehung, schenk mir d'Kraaft, dës schwéier Laascht ze droen, a befäeg mech, dëst héchst Geschenk ze behidden. Well d'Gewalt vun de Prüfungen esou staark ass, an de Stuerm vun de Schwieregkeeten esou wéi deet, dass all Bierg zu Stäbs zerfëllt an déi Heckspëtz sech zu näischt opléist. Du weess ganz genau, dass ech a mengem Häerz näischt aneres si kann, wéi däi Gedenken an a menger Séil näischt aneres begieren, wéi deng Léift. Erhief mech fir deenen, déi dech garen hunn, ze déngen. A looss mech fir ëmmer dir ënnerworf an denger Schwell wunnen. Du bass deen, dee garen huet, du bass den Här, dee räichhalteg beschenkt. Abdu'l-Bahá. Esou aarm a bedierfteg ech och sinn. Kennt dach jidder Bedierftegen zu Wuelstand. Duerch deng Métschgiewegkeet waren all déi Räich ouni deng Gonscht wierklech aarm a verluer sinn. O gëttlech Vorsehung, schenk mir d'Kraaft, déi schwéier Laascht ze droen, a befäeg mech, dëst héchst Geschenk ze behidden, well d'Gewalt vun de Prüfungen esou staark ass an de Stuerm vun de Schwieregkeeten esou wéi deet, dass all Bierg zu Stäbs zerfält an déi héich Spëtz sech zu näischt opléist. Du weess ganz genau, dass ech a mengem Häerz näischt aneres si kann, wéi däi Gedenken an a menger Séil näischt aneres begieren, wéi deng Léift. Erhief mech fir deenen, déi dech garen hunn, ze déngen. A looss mech fir ëmmer dir ënnerworf un denger Schwell wunnen.